What is carbon dioxide? English alam pen abangke arjulong bomlo, lapen chinilo. Seta Karbi alam pen kopilo kipupo? Jongsi inut amonit car arlo amahang theklo lapen kechidam hahong pulo tangte laphansi carbon dioxide pulo. It's simple. All right. Pini le thos tame langdam thunang lapen reaction pon thunang social media post. Lasi pathihek pen social post review video. Social media along keklang isi non restaurant akimi do. Halabangso restaurant amen ke Unique Recipe. Labangso restaurant along abang recipe unique pikpik. Laso apotsi amen sitame Unique Recipe pusi amen biponlo. Lasonsi ladak recipe along ponji lake hen-up pen hanserong, hensek pen hentong jangthu garnu, vuti kiphi. Amen amatsi Unique Recipe lo. Lasi itum cholongle pinpin lang ahormu si kedolo. Jokes apart, non ke pinso atum mature arloso pente chapri atum aphansi kachingki ke-ong. Ahok ma? Ahok ma kali si? Ahok-etlo. Achethe ari abangke jengvet, sitame achethe kachesan-i abangke banghini. Banghini ni achethe ari ejengvet si kachethak amat, achethe ari si kedak thupo. Jengjir anvetlo. J.R. Kathar lapen Harlongbi Singnar, nangtum kopi kematha si nangtum lapuson kachomathalo? Mate ador keso ongtong banghini chedardet nangkok pulo ma? Kepulo ma kesan ke? Inutvet ke aning si ingsamon-edetlo. Lasi banghini ni nangkoklo. Labang, labang, labang. Ne labangso video selamlo, comment along ajat ajat dopik nangkele, lata actress aphan. Oh, sorry, ningje nangne tangho. Lasonsi itum kadokave ta methang apindeng aphan ke chinghon do, lapen chinghonpik. Chinghonpik apotsi lapu-an ta kachethanglo. Lapu-an ta kachethanglo, lapu-an kachethanglo, non ke Karbipi atum detle pini pekok kachingthang kalilo. Habang akhei atum an sitame pini pekok kachingthangdunlo. Lapen lata inutlo. It's a proud moment, isn't it? Lasi labangso a-profile ahemphu ta nangchingthangdunlo. It's very nice to see. Bang akhei atum sitame itum Karbi apindeng nangpachingthangdun nang. Sitame la Karbipi atum abang sari chingthangver vari dei. Asari ade nangdongdun chekji. Oh God! एक बार दिला दे। Neta actor cheman rong pu. Hem durar ke cheplang pelo. Kalite arloso along undelo. Non malom akai ke social media akai lapu. मुझे ये बताओ, social media pen online shopping kopine kacherap do ma? Facebook lapen kaprek kaprek a-apps along hormu hortar ka-order abang. Facebook along pen le kosonsi ka-order mepo? Komatne inut abang thantha. Nangtum angbong pen komatne Facebook along pen hormu order longlo ma? मुझे ये बताओ, ये कौन सी news channel है? Social media post review po Karbi Anglong det kalilo. Bahelo chat na. Pini abangke Bihar along an. Bihar along inut animsopi a-boyfriend pen kachetong damdam ahut me arihing thanpet titi. Lasi lapuson asai abang ajovang sitame klemver titi. Ajovang ke kali, alang komantu ma kachetong damlo pulotangte halabangso ahut me arihing bengdekangpet titi. Lapuson ajok rong asor atum akesung dolo, me rihing ajoine. Anparke pilang, rong asor atum nepdun cheklo. Amat lapuson me rihing pahenoverpo pusi rong amondir along banghini aphanta pondetlo, pangridetlo. Itum alom alam ta lapuson amonit dobom, lasi arni kangsamlote current avedet titile. Lasi pini avideo abang ta la-an ta chokpo bon. Lasi ako itum puthot penap le chetong thunang.